No tires esta mierda así. Dale, Gregory, subíla para arriba, para arriba, un momentico. Quita esa. Ya va, ponela así. Ojo, no tires eso de ahí, chamo. Yo soy guayuco, marico. Dale para arriba como lo tenía. Ay, papá. No. Ve, lo que está quemando es la palmera, no el palo.